Ya. Kok di ari nan lain ari kito tasono kini tu samo-samo maratok, samo-samo rusuah. Iyo. Nan baliau lah layannyo lah bapulau, jalan lah bateh, bukan caro sarak, ya, caro adat. Balayannyo lah bapulau, jalan lah bateh, ndak ado urang malintang doh, lah salasai sampai kini. Alhamdulillah rabbil alamin. Kemudian dari itu, di ari nan sanang ko, nyo ari yo baiak kutiko elok. Iyo. Kok nan bapak lah datang ka rumah anak, kok nan anak lah tibo pulo di rumah nan gaeknyo, ratok mujuak tangih badarai, samo sandono samo-samo rusuah. Iyo. Cuma nyo nyiak kini ko, kalau rasono kini do ditimba baliak, di induak mangokoh anak manciok, mantujuan sabaliaknyo anak manciok induak mangokoh, rasono lah sati tantang itu, lah sasuai tantang itu rasono. Alangkah sanang no paratian mandanga dek karano lah sasuai nan macam itu. Dengan arti kato kini ko, apak nan pai, masih ado apak nan tingga, itu nan biniak. Ko induak nan pai, banyak induak nan tingga. Cuma kini ko nyo nyiak indak salalu salamo ko di Dontang basawa nyo. Awak bakarik kabiah baipabisan, baranak babapak. Kadang-kadang nan anak ko kadang tabo di ruweh nyo. Talonsong-lonsong lompatan sagalo macam sasuatu nan tak disangajo no. Kadang-kadang urang gaek baibo ati, kadang-kadang anak baibo ati dek karano ado kakilapan dari urang gaek. Mako dari itu diharapkan pado kito nan basamo malalui nyiak panjang kini mono-mono. Ayo nan anak tu mintak maaf kapado urang gaek no, antu yo, nan kami mintak maaf, nan di urang gaek lah kami maafkan kalau ado nyiak. Maklumlah, pariak jo sanduak antaro anak jo bapak. Kok lai bagai nyiak nan ka manyingguang ati urang gaek. Di pihak anak kini yo mintak rila jo maaf nyiak, sabasa-basa ambo urang gaek nyiak. Mudah-mudahan nan ka tibo ko sasuai jo janji kito nan lah babuek cako tu ah. Mudah-mudahan Allah maridai andaknyo nyiak rindu. Kok tibo iyolah mangokoh induak, iyo manciok anak, manciok anak, iyo mangokoh induak. Itu kiro-kiro nan ambo sampaikan bakeh nyiak kini ko. Ilmu maklum, kurak makaduo, sakitu nyiak. Sampai nyiak punyo. Alah. Paralu nyiak punyo, buah mulut ambo ka bakeh sinan pangka, paralu ka pihak atau ka pihak bakeh kito nan basamo. Mah, paralu nyiak bakeh ambo kini ko, di manuruik adaik rasono, kok janguak manjanguak, silau manyilau, antaro apak jo anak, kok balayia lah pulau, kok bajalan lah ka bateh. Cuma nan labiah tantu di manuruik sarak, dek karano adat ko basandi sarak, sarak ko basandi kitabullah. Karano sarak nan mangato, adat nan mamakai, tantu ni gawi di sarak. Iko nan dak lakang dek paneh lah dapek itu. Itu nan mano kini ko, inyo antaro anak jo apak, sando aua jo tabiang. Iyo. Nan mano kini ko, nan pariak jo sanduak tantu ndak ka bacarai. Iyo. Mako ado di pihak anak ka bakeh pihak apak salamo-salamo nangko. Maklumlah, anak ko kok gadang tibo di ruweh. Tinggi tibo di ruweh, gapuak tibo di dagiang, nan mano kini ko. Nan mano kini ko, kok ado saruang-sarumpek di anak ka bakeh apak. Nak barilah-rilah kito tantang kesalahan pun juo di bapak ka bakeh anak. Nan mano apak kini ko, kok salah ko ndak tasapo, kok tadorong nan tak dielo, ndak taelo kini tu. Nak bajanai-janai antaro bapak jo anak, supayo bakecek cako, ditumbuah elok jo buruak, mangokoh induak manciok anak, manciok anak mangokoh induak. Itu doa kito basamo, mudah-mudahan iko tajalin untuak maso-maso nan ka tibo, batambah areklah antaro anak jo bapak. Iyo. Ha, rasonyo nyiak nan ka tangah ari nyiak kini ko. Dek karano maaf ko kini nyiak, utang ko babilang janjang, baban ko bilang kapalo, pihak apak nan jadi duduak nyiak. Rajo kato bayo, bana kato mufakat, ambo bonyo pakai mananti nyiak sapatah baa ko nan tu nyiak. Lah, pulo kato dianta ka nyiak itu nan kandak ati kami bana nyiak. Ah, pulo bayo mananti kami. Ha, kan saba nyiak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Ibu nan bahormati, nyiak-nyiak, jamaah pado siang ari ko kini. Kito tarutamo ko kito pihak bapak. Nan mano kini ko sabanta ko manuruik adaik balayia lah pulau jalan bateh. Kandak lah bari sapitak sapalakuan di ateh janguak manjanguak, bujuak mambujuak. Balayia sampai ka pulau. Tu mano lih kini, tantu antaro anak jo apak. Salari salamo ko namonyo manusia ko. Basipaik kilaf Allah Ta'ala sipaik kadin. Iyo nak ka bakeh apak. Maklumlah anak tinggi tibo di ureh, gapuak tibo di dagiang. Kok ado kilaf jo kilafat, nak balapeh-lapeh lo kito tantang kasalahan antaro kito nan tingga, dan bermaafkan kito nan tingga, manyalamaikkan kabake urang tuo kito nan pai. Apabilo kito nan tingga, indak saiyo sakato, sakacak sagamak, barangkali manjadi baban urang tuo kito nan maningga. Jadi, pado ari kini ko, nan anak kabake bapak mamintak karila jo abah di kito pihak bapak tu ah. Lai ka samo-samo mamaafkan kito. Samo-samo mamaafkan. Alhamdulillah. Bilo maaf mamaafkan bagini, rasonyo buka di muluik, dari tangkai di kito mambari maaf, kito tabang ko timbalan dagang tumpin, kito mintak lo ka anak. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyak-banyak. Ya, ya. Sabanta ko panunjuak tantang bagi ambo lah, kato yang pakat di bana beliau, kabake silang pakar kayu pokok, khususnyo kabake pihak bapak. Di bapak rasonyo nyo tantang kasalahan daripado anak, kakilafan. Oh, nan nyo baliau kini ko buah di muluik dareh tangkai. Lah babari maaf sagalo kasalahan anak. Tantu nyo dakang tagang, apo, tabang ko timbalan, dagang ko tumpin. Nak ugo di muluik tu, nak dari tangkai lo, dari anak mamaafkan kabake bapak, maaflah, maklumlah. Salamo ko namonyo kini nyo, kubau ganduah. Namonyo ndak ado taring tagendengi. Ha, ko tambah ndak lalu nyo, salam nak kumbali, sakitu lo bana tibo kini nyo. Singgah. Panjang. Kambang leba. Iyolah. Lah buko di muluik, lah lareh di tangkai, rasonyo kediaman bapak tu. Abang kaba, anak-anak, kalau tiang tajam, kalau sondok itu. Lah bamaafan sagalo kasalahan, kalau ado pun ndak ado bana. Manolah manusia kilaf tu nan lah kadin ko rasonyo. Lah buko di muluik, lareh di tangkai, raso darun antaro bapak jo amak no nan ado di siko. Baitu nyo. Cuma kini tu nanti, no, kalau ado ulo raso-raso no kini tu. Nan di bapak kido, tagati ati bapak kalau di anak, ah, tu anak lah minta maaf, nan induak no, ko ado lo kilaf-kilafat ko kini ko. Kok jauah nan tak tasilau lah kini ko, kok jauah balai tampek ke kini ko, di ari baiak bulan baiak tak tasilau bagai, baibu ati anak kan bisa sajo terjadi kan tu. Iyo. Ha, jadi kini ko, tibo di anak kan tu, baru anak-anak baliau kini tu, maoh lah rang gaek awak tu. Iyo, iyo, samo-samo. Rang gaek nan lah pai lah mamaohan, ko rang gaek nan tingga. Awak kini ko mati rang gaek, rang gaek masih ado di awak nan tingga. Iyo. Aja lupo tu. Ha? Apaan mati rang gaek masih banyak? Mari gaek masih banyak. Ko nan duduak ko lah banyak nan gaek. Ha, itu. Jadi maklum tantang itu tu, kito ingin kini damai. Anak jo apak, buah jo tabiang kecek, nyo panjang cako. Ha, itu ndak no doh maniat awak tantang itu. Mudah-mudahan Allah meridai dan kito melaksanakan itu. Kan alah tu. Nyo panjang. Iyo, nyo. Nampak no kini ko, nan anak ko lah maklum kurang makaduo lo nyo. Lah gugur lo di muluik, lah lareh di tangkai di no kini tu, lah barilah-rilah di buno nyo ah. Mudah-mudahan rilah ko kini ko manambah arek lah hubungan antaro bapak jo anak untuak maso nan akan datang. Sakitu lah nyo. Rasonyo nan ka tangah inyo kini ko, babari samo saso, kini samo tambayang, lah badabu lo ombak, nan nampak lo pasiennyo di anak kabake apak. Rasonyo ati sanang pikiran sajuak lo biak apaknyo. Lah samo-samo bari kandaknyo, bang kito nyo. Rasonyo tibo golek ni nan data, urang ni ka tabateh dulu nyo. Ka bari bateh nyo.